يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 133-нчю дарс. Аль-вуфуд. Аль-вуфуд деп айта, араплар табун-табун болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бусурман болма сююп гелмекликлери. في هذه السنة, ахырынчы гьажы къылып къайтгъан заманда, والتي قبلها, ва шу йылны алдындагъы йылда да арапланы кёп халкъы геле болгъан Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны янына ислам динни къабул этмеге. وكانوا يقدمون أفواجا. Афважа деп айта, гьали алда бир адам, эки адам, табун-табун болуп геле, кёп халкъ геле бирче. ولما في أخبار هذه الوفود, шолай гелген халкъны хабарларында, من التعاليم الحميدة, бизге арив уьйретивлер бар, макъталынгъан. Шолар гелген къайдаларына. Ибну Гьажар фи Фатгьил Бари эсгере, рагьимагьуллагь, эсгерген шолай хабарлар бар, адамланы гьакъындан 60-дан да артыкъ деп айта. 60 группадан да артыкъ. التي يحتاج ذو الأدب أن يعرفها. Эдепни есилери шо хабарлардан арив-арив дарслар алып бола. رأينا أن نذكر لك منها ما يزيدك يقينا. Биз сюйдюк шо хабарланы эсгермеге бирлерин, сени иманынгны артдырагъан кюйде деп айта. Ай, сени иманынг гючлю болмагъа себеп бар шо хабарларда. وينير بصيرتك. Ва сени гьар бир затгъа гёзюнг къарамакълыгъы, ай, фикрунг булан, басар деп гёзден гелмей бу басира, ай, ойлашып къарамакълыгъынгны нурландыра. Фонарь, ярыгъы ёкъ фонарьны ягъып айлангъанындан ярыкъ этмей чи. Ай, шо ток бере, ягъыла. Гёзюнг гьакъыллы кюйде къарайсан гьар затгъа. فنقول, гьали айтайыкъ. وفود نجران. Нажран деген ер Маккадан 600 километр шолай арекде, Йемен якъгъа багъып. Оланы гелмеклиги себеби Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына олагъа йиберген болгъан письмо, ислам динге чакъыра туруп, муна гьали оланы гелген кюю. ومن الوفود وفد نصارى نجران. Нажран деген ерни христиан халкъ болгъан булар. Христиан диндеги. وكانوا 60 راكبا, 60 адам болгъан, минип гелген тюелагъа. دخلوا المسجد وعليهم ثياب الحبرة. Межитге гирген олар, оьзлени уьстюнде йеменский опуракълар бар. Известный болгъан о вакъти бир фирма. وأردية الحرير, и дарайдан опуракълар бар. مختمين بالذهب, опуракълары бир алтынлардан бар, тюймелери, гьар бир затлары. ومعهم بسط فيها تماثيل. Ва оьзлери булан тепсилер, шолай, ومسوح, гьар тюрлю затлары бар. أي ثياب من شعر, тюклерден этилген, гьали шубалар йимик, шубалар йимик опуракълары да бар. Ай, яхшы бай адамлар болгъан булар. Опурагъына къарагъанда, алтындан опуракълары бар буса, уьстюнде гийилген, алтындан безенген нечик болажакъ? جاءوا بها هدية للنبي صلى الله عليه وسلم, шоланы савгъат этип берме де сюе Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Шо оьзлени шо тепсилерин, оьзюнде гьар тюрлю суратлары бар. فلم يقبل البسط وقبل المسوح. О оьзюнде бир тамасил деп айта, ханчланы, бир затны суратлары бар, тепсилерин алмады деп айта. Гьали бола чы, биревлени уьйлеринде шкафларына сала, аузу биллагь, шкафларына сала бир адамланы бир ярты байлангъан опуракълары булан. Муна шолар бары да гьарам затлар. Бош къапгъагъа тизип, кошеллер бола, адамланы суратлары уьстюнде суратлангъан. Шоланы къабул этмеди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма о бириси шуба йимик, тюклерден этилген, оьзю бу шуба болмагъан о, гьалал бир гьайванны, малны тюгюнден этилген болгъандыр дагъы. Шону къабул этди. ولما جاء وقت صلاتهم صلوا في المسجد. Намаз къылма вакътиси болгъан заманда межитде намаз къыла, مستقبلين بيت المقدس, Байтул Макъдисге, ай, Фаластиндеги межитге багъып намаз къыла булар. Гьали биз къылабыз Каабагъа багъып. ولما أتموا صلاتهم دعاهم عليه الصلاة والسلام للإسلام فأبوا. Олар намазларын къылып битген заманда оланы ислам динге Пайхаммар алайгьиссалам чакъырды. Ва олар къаршы турду, ай, къабул этмеди. وقالوا, олар айтгъан: كنا مسلمين قبلكم. Биз сизден де алдын бусурманлар биз итак да деген, ай, христиан динде бусакъ да деген. وقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам олагъа айтгъан: يمنعكم من الإسلام ثلاث. Сизин ислам динден гери ура уьч зат деген. عبادتكم الصليب. Бир башлап сиз о салип деп, о христиан бола чы, Иса пайхаммарны нечик эте олар? Шогъар къуллукъ этесиз деген. Крестге. وأكلكم لحم الخنزير. Ва сиз донгузну этин ашамакълыгъыгъыз. وزعمكم أن لله ولدا. Ва сиз дав этесиз, Аллагьны яшы бар деп айтып деген. Шу уьч де зат сизин бусурман болма къоймай деген. قالوا, олар айтгъан: فمن مثل عيسى من غير أب؟ Олай деген заманда олар айта: فمن مثل عيسى من غير أب؟ Дагъы алайса, атасы ёкъ кюйде Иса кимге ошай дагъы, сен айтагъан кюйде, яхшы, атасы ёкъ буса? فأنزل الله في ذلك في سورة آل عمران. Аллагьу Таала олагъа жавап йимик тюшюрдю Къуран аятланы. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Иса пайхаммар Аллагьны янында Адам пайхаммаргъа ошай деп айта. Ай, Адам пайхаммар да тувмагъан чы биревден де. Аллагь яратгъан. خلقه من تراب. Ону Аллагь яратгъан, Адам пайхаммарны, топуракъдан. ثم قال له كن فيكون. Сонг огъар бол деп къойду дей, болуп къалды дей Адам. Гьеч атадан, анадан тувмагъан. Шолай Иса пайхаммар атасыз, анадан тувуп къалды деген. وليظهر الله لهم أنهم في شك من أمرهم. Аллагьу Таала оланы этеген ишлери хаталы экенин, олагъа шекли экенин, оьзлери де билмей айтагъан затлары билсин учун Аллагь дагъы да аят тюшюре оьр болгъан. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم. Пайхаммаргъа айта: ким сени булан дагъы Иса пайхаммар Аллагьны уланы деп эришсе деген, оьзюгер шулай пример де гелтирген сонг, Адам пайхаммаргъа ошай деп айтып, فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم. Сен олагъа айт: гелигиз, бизин яшларыбызны чакъырайыкъ ва сизин яшларыгъызны чакъырайыкъ. ونساءنا ونساءكم. Ва сизин къатынла, бизин къатынланы чакъырайыкъ ва сизинкилерин де. وأنفسنا وأنفسكم. Ай, биз оьзюбюз нафсларыбызны таза жаныбыз, къаныбыз булан. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Сонг Аллагьгъа ялбарып тилейик деген, барыбыз да бирче. Сонг Аллагьны налаты болсун ялгъанчылагъа деп де айтайыкъ деген. Азына иманы бар буса, шолар шу ерде аста болажакъ. فدعاهم صلى الله عليه وسلم لذلك. Аллагь олай деп айтгъанда, Пайхаммар алайгьиссалам чакъырды буланы. Олай дегенде, оланы аякълары ери къартыллайгъан болду. فامتنعوا, гери урулду, ورضوا, рази болду, بإعطاء الجزية. Биз булай налог берип турайыкъ, бизин къоюгъуз деп айтды дей. Бизин къоюгъуз, оьзюбюзню динибизден турайыкъ деп айтды дей. Амма гертиге гелме сюймеди налог бермеге. О англашылды, шекли оьзлени затында олар. 100% токъташгъан буса, динине гележек эди. وهي 1000 حلة في صفر و1000 حلة في رجب، مع كل حلة أوقية من فضة. Шолагъа салынгъан налог гьар ай, сапар айда, сапар ай деп айт, арапча ай, 1000 дарай опуракълар, безенив опуракълар, дарай тюгюл, безенив опуракълар. و1000 حلة في رجب, дагъы да шолай Ражаб айда 1000, ва гьар ай шо безенивлер булан бирче, أوقية من فضة, гюмюшден 120 грамм да бериле. ثم قالوا, сонг олар айтгъан: أرسل معنا أمينا, бизге бир инамлы адам бирче бизин булан йибер, деп тилеген. فأرسل معهم أبا عبيدة عامر بن الجراح. Бу сыйлы асгьабаны йиберген олар булан бирче. Ай, шолардан иман алып, инамлы адамын Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йиберген, муна шогъар берип йиберерсиз деген. Сизин шогъар замен савгъаябыз. وكان لذلك يسمى أمين هذه الأمة, дей. Шо саялы Абу Убайда Амир бин Жаррагьгъа айта болгъан, шу умматны инамлы адамы деп. Шолай гьар бир затгъа инамлы адам болгъан Абу Убайда Амир бин ал-Жаррагь. Бу хабардан англашылды бизин ислам динибиз гертилиги. Налат бермеге де оьз-оьзюгер рази, шунчагъа да къоркъмайбыз, динибиз гертилигине шеклик этмейбиз, чыгъабыз. Налат берсек де билебиз, шо налат бизге гелмейгенни. Ай, шунчагъа да герти. Сен герти болгъансан, налат берме къоркъмайсан чы. Мен ялгъан айтамсам, Аллагьны налаты болсун дейсен. Ай, сен шунчагъа да ялгъан айтмайсан сен. Амма шо айтса, ялгъан, магъа налаты болсун деп, шо налатны бириси ала. Аллагь сакъласын, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.